Baru kali ini mesin CNC membuat sepatu kayu buat kaki silang meja pesanan Pak RW. Jangan lupa lem kayu agar tidak lepas. Cara pasangnya mudah banget, seperti gak pakai tenaga. Berapa lamakah sepatu kayu ini bisa bertahan? Tergantung perlakuannya bagaimana, dan tante akan tunggu. Semoga sih awet-awet aja. Perlakuan yang benar begini, meskipun itu benda keras, tapi tetaplah dengan lembut memperlakukannya.